matik na guys. Muna itong dinner karon, baked chicken with vegetable with an egg. Open na to for 45 minutes, matik na. Ito, pusit, prito, matik na. I-open na to for 45 minutes. Slow 160 degrees, matik na. Sa ito pa ito yung garlic. Broccoli, matik na. Itong broccoli matik na guys. Itong broccoli rin, matik na. Okay, matik na. Luto na Luto na, matik na. Matik na guys. Itong broccoli with fried pusit, matik na. Serve na na ito. Gulay-gulay na karon, healthy living, matik na. Okay, matik na guys. Ito ng big chicken with vegetable. Matik na. Matik na. Serve na nato. Big chicken with vegetable. Matik na. Tapos punta nga ito coleslaw. Ikas. Thank you for watching. Okay, matik na mga dinner karon guys. Thank you for watching. Kusina ni Glenn. Matik na.